kɛn yɛn gar wec. Wut ɛmɛ cɛ yuɔr i̱ cɔ̱a̱c cɛ yuɔr wi̱i̱ kä bɛ bia rɔɔdun wä tim. Thilɛ mi go̱o̱r jɛ thi̱n. Ko̱ri diaal ɛn tɛɛr yɛn kɛn täämɛ rɛy tɔ̱t ɛmɛ. Thilɛ gat jäŋɛ cäŋ gat kɛl mi wur kɛ yɛ kɛl thilɛ jɛ. Ɛ kɛn yɛn gaa lɔɔk kä rɔɔdun ɛn tin kɔn ɛ näk yɛn rɔɔdun kä kɛ. Kä kɔn kunɛ yɛ la lim kä yɛn cuarɛ rɔɔdun näk. Okay. Lɛnɛ lɛ wä kä ji̱n Jubɛ. Mi nhök jɛ yɛn Jubɛ wä bia cieŋ thi̱n bia lɛ wä ben kɛ gaatkiɛn kɛɛl. Bi rɛw kä lɛ ben näk kɛ yɛ kɛɛl kä dɔ̱ŋ bɛ lɛ te ji̱ buɔ̱nɛ ti dɔ̱ŋ bi lɛ ben tuɔɔk kɛ yɛ kɛɛl. Then wä bia nɛn rɔɔdun kä rɔɔdun ɛ ŋi̱ny. Ɛ jɛn da wec nɛmɛ lɛl yɛn ɛ täämɛ. Ko̱rɛ ca tɛr kä waat cäŋɛ. Ɛ kɛn yɛn gaat wec kä rɔɔdun ca rɔɔdun thuk. Bi nɛy yɛ läŋ ɣöö ciɛ maari ɣöö bia rɔɔdun mak kärɔ̱ bia ɣöö kun pɛy kärɔ̱ bia ŋu lɛl kärɔɔdun. Ti cärkɛ tɔ̱rɔ thilɛ kɛ luɔt. Thilɛ mi bi kɔn luäk dhɔran. Nɛmɛ mi la̱t kɛ ŋa̱ckɛ. Mi wä kɔn mi nɛn kɛ ben in bek kɛ jɛ mi wä kɔn ɔ accept dhɔran bɛ dä. Ruac mi la ruac ni thin alɔŋ. Kɛ ɣöö ci ruac cɛ nyan. But ci ku tini laŋ thin kɛ ɣöö yɛn. Yɛn gaari tin kɔn ca ja̱. Ɛ wiaa na dhɔr yɛn ciɛ mar kuoth dhɔaar la muɔr ji̱ dhɔaar mi la muɔc kä kɛ buɔ̱m. Kɛ nɛy tin kɔn dhɔl yɛn kɛ lɔ̱ŋ kä kui̱ yɛn kɛ la nɛy ti thil luɔt kɛ ɣöö wec mɔ ci kuoth cɛ riɛmdiɛn cɛ nyɔɔp kɛɛl kɛ jɛ. Ɛ jɛn wec ɛ dap kä thin kä jɛn wec ɛ cieŋ kɛnɛ. Ciɛ mar bɛ kɛ la muɔc kɛ buɔ̱m. Bɛ kɛ la muɔc kɛ buɔ̱m kɛ ɣöö kuoth la nɛɛn ji̱ kä situation ɛnan ɛ dɔ̱ŋ ti thi̱n. Ala tëk ɛnan ɛ dɔ̱ŋ ti rɛy di ci la ŋäc yi ɣöö bɛ jɛ lɔ̱ŋ. Kɛ nɛy tin kɔn te ni piny cieŋ ni dhɔran ɛn täämɛ ala tëk ɛnan tekɛ thi̱n guiy kɛnɛ ɛ jɛn dhɔriɛn ɛn guiy kɛnɛ kä jɛn dhɔriɛn ɛn ŋäth kɛnɛ. Mi wä kɔn rimkiɛn wuth kä piny baaŋ wä kɔn rɔ̱dan näk kɛ kɛ baaŋ. Bi kuoth bɛ kɛ la ɣɔɔrɛ. Kɛ ɣöö jɛn thilɛ duran mi ca wä may. Wa go̱r ɣöö ba kɛ wä näk muundiɛn mi thilɛ mi go̱o̱rkɛ. Ni jɛ ɛ kɛn kä thilɛ mi go̱o̱rkɛ kä kɛ go̱o̱rkɛ ni ɣöö ba kɛ näk baaŋ. Bi kuoth nhial bɛ kɛ la kuɛ protect wɛ kɛ moc kɛ buɔ̱m. Bi lia̱a̱ mi di̱i̱t bɛ tuɔɔk. Gaari please. A raan ca la ja̱k kɛ guɛɛdɛ kä rɔadɛ bɛ wä näk ciɛ mani diaal nɔmɔ jiäkɛ. Ɛn a ta̱a̱ na nɔŋ ti rɛy dhɔran ta̱a̱ dhɔran ci jiäk. 100% go̱nɛ jɛ wä banɛ thuɔ̱k banɛ jɛ lat. Cieŋ ci jiäk a ta̱a̱ na nɔŋ ti rɛydɛn tɛmɛ. Nyuɔ̱n ɛn an ɛ nyuɔ̱n yɛn ɛ thilɛ mi guur yɛn ɛ cɛ dhɔran cɛ yar. Nɔmɔ jiäk ɛ lɔ mi cia wä guiy yɛn ɛ. Cia mari gaari tin kɔn la ruac nɛy kɛ yɛ na ɛ ta̱a̱ dɔr kuethni. A raan wec ɛ carɛ cäŋ ci gaat ku la̱th kä kɛm against. Gua̱a̱th ɛ danɛ dɔ̱ŋ tekɛ thi̱n jɔ ka tuɔm kui̱ mi. Ŋäthɛ ni gua̱a̱th ɛ derɛ teni kɛ karku. Ti tekɛ jɛn wec ɛmɔ cɔl Walgak la go̱o̱r jɛ ɣöö nɛnɛ deri ji̱ kɛ deri kɛ ɣöö nɛ. Kä wec ɛmɔ la guic i̱ ɣöö deri nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ ciaŋ kɛ jɛ deri kɛ nɛ ɣöö. Deri jek thi̱n ti ɣöö. Kɛ ɣöö jɛn wec ɛ danɛ dɔ̱ŋ dap kɛ guut dɔ̱ŋ thi̱n ɛ cäŋ kän i̱ cäŋ. Tɔ̱rɔ̱ dee yɛn kɛ ciɛ guic yɛn kɛ. Tin kɔn tuɔɔrɛ i̱ dhɔaar jiäkɛ ti ri̱i̱m la jiök ji̱ raan ɣöö nɛmɛ cu ilɛl. Ba ilɛŋ guic i̱ li̱ŋi. Kä bi wee bi ŋot ilɛl i̱ jɛ. Mi wä dhämän kuɔth wä thuɔ̱k bi wä jiɛn ilia̱a̱ thilɛ mi ku a ciɛ. Kumɛ South Sudan mɛ ɛ cäŋ cia thuɔ̱k ni yɛn diaal. Ɛ mɛni nɛy tin kɔn dɔ̱ŋ la close kɛ jɛ tin te niɛr ɛ Jubɛ kä cual kɛ thuk kɛ kä tha̱a̱c nuɔ̱ɔ̱ri thil ram dee lɔcdɛ jiɛ. Go̱o̱r kɛn ni a wɛy mɔ mi dɔ̱ŋ dee yɛ thuk yɛn diaal. Dee yɛn la dee ran la cär la rɔɔdɛ kä rɔadɛ. Nɔmɔ dɔ̱ŋ dee lar. Ca lat ni wä bä rɔy kɛ dup da̱rɛ community dan ta ci a ta̱a̱ dan dɔ̱ŋ wek kɛ jɛ cɛ nɛ. Ɛ very sad. Ta̱a̱ dan dɔ̱ŋ wek kɛ community kä kɔn mani dapä diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ci lɔcda cɛ tɛth garɛ. Ɣöö tuɔth ba lar. Ŋän ta̱a̱ kɛ comment mi cɛ lɔ lɔŋ rɛy kä tin diaal kɔn dɔ̱ŋ lat kɛ kä social media. Comment mi lar jɛ ɣöö nɛnɛ män in kɔn in tekɛ Western world kukɛ deserve ɣöö dee kɛ näk kɛ ca na liŋ kɛn. Do you think ɣöö nɛnɛ derɛ la good comment? Ami cɛ rɔ kɛn ɔmɔ. Kɛ number one, riɛk dee ci jɛ ram ci yiër jiɛn. Ɛn tämɛ mi cɛ rest in peace. Thilɛ mi ŋäcɛ kä tin diaal la rɔɔdiɛ lɔ lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi te kɔn thin ɛ cɛ jiɛn already. Ram ɛnan dɔ̱ŋ mi bɛy ti jiɛ lɔ̱ŋ. Ram ɛnan bi kulɛ wä li̱w guiɛ kä liŋɛ. Ɛ jɛ ram ɛnan dɔ̱ŋ bi bɛy ti bi lɔ jiɛ lɔ̱ŋ. Ɛ cäŋ bɛ lɛ wä li̱w bɔ. Bɛ ŋa̱c wä ci rɔɔdɛ lät kä thi̱n. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn bɛ bɛy kä gaat. Thilɛ gat mi lo̱k man. Muɔɔrɛ yɛn ca lar i̱ cieŋ jiɛ mi cä ri kɛ ŋu. Ɛn muɔɔr ɛ bi raar puɔ̱nydɛ cia i̱ dee lɔ̱ŋ nyɔk muɔc kɛ muɔɔr mi dɔ̱diɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä gatdä mɔ ci dapɔ kä ci man ciɛ woc nhiamdɛ. Ciɛ nä to the maximum. Kɛ trauma. Kɛ ɣöö bɛ cu thiɛ gua̱n kɛ ɣöö bi cu tekɛ sijin for life kɛ ɣöö näk raan näk ni rɔɔdu tok kɛ jɛ kɛɛl. This is the system kɛ wa̱a̱ kɛ ɣöö mi ci riɛm raan ɛ ciɛ wuɔth dɔɔr. Ci riɛmdun wuɔth dɔɔr yɛn jɛ yɛn da̱r. Kɛ ɣöö thilɛ ɣöö bi ben raar bi nyin cien ti kɔ̱kiɛn bi nyɔɔl lɛn i̱ forget about it. Li̱w kä jɛn thi̱n jɛn no matter what. Cɛ ciek kɛ wecdan ɛnan la näk ram mi ci rɔɔdɛ jakä murder näk ɛna ba pa̱r raar ina näk ɛmɔ thilɛ. Mi ci raan näk ɛ ji̱n accountable. Bi wä liep kä thi ji̱n mɛni i̱ dämanu ben thilɛ way out. Kä mɛni cɛ i̱ cɔl ram mi ci näk ɔ bi wä ni kɔr. Thilɛ mi cuali ɣöö mi gɔaa cɛ gɔaa kä ji̱n ram mi te raar. Lɛl ŋuan ni ram mi ci duth piny gɔaa kɛ jɛ kɛ cɛ wä thil mi bɛ lɛ nyɔk liɛŋ nyɔk. Bi lɔ bɛy ni ta̱a̱ na dɔ̱ŋ ba lɔ la ni ti kɔn dɔ̱ŋ tuɔɔk. Ci gatdu ci jakä rɛɛt gua̱n kä ci jakä rɛɛt man. Kɛ ci bi lɔ la gua̱n mi tëëkɛ mi bi lɔ lät kä cɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kulɛ gɔaa ni ɣöö mu mi ci la ka̱a̱c wi̱i̱du mu di ra̱a̱k kiɛ kɔaŋ di la näänu puɔ̱nydu. Then ɣöö bi wä luuth ni la ram dɔ̱diɛn. Kä kɔn mi ci nɛ i̱ kua̱m mäni jiɛ ciekɛ mi kui̱ yɛn comment. Ɛ ci nɛ i̱ kua̱m mäni jiɛ ŋu cia nɛ i̱ päl ɛ ciekɛ mi cia nɛ i̱ päl. Kɛ ɣöö kɔn cia nɛ i̱ päl. Thilɛ wut mi te kɛɛl kɛ ciek mi tɛth lɔcdɛ tɛn i̱ puɔ̱nydɛ duëël te lɔcdɛ raar. Ɛ cäŋ ti kɛɛl kɛ jɛ in ciek. Kɛ ɣöö ɛ cieŋ mi te yɛn kɛɛl kä thil mi gɔaa mi liti kä jɛ. Just mi gɔaa ni ɣöö nɛnɛ mi dɔ̱ŋ ci time ben kɛ ɣöö gaat da̱r rɛw ti ca rɔ la lukä. Bia tekɛ time mi ci gat ben bia dap. That's it. Thilɛ mi ko̱w jɛ mi cuɔl i̱ ɣöö bɛ ŋa̱c i̱ ɣöö nɛmɛ ca lɛt kä ŋa̱c cɔwdä. Thilɛ gua̱a̱ mi deri yɛ get out thi̱n i̱ bi yɛ lɛ naŋ somewhere mi bɛ lɛ ŋa̱c i̱ ɣöö nɛmɛ ci cɔwdä wa̱a̱t for it ni ɣöö ba a cip thil duɔ̱ɔ̱r. Nyuur kɔn bäth. Thilɛ way forward. Thilɛ wä kä thilɛ luny jɔw. Ɛ jɛn tëëk na dɔ̱ŋ ti kɔn thi̱n. Mi cia nɛy ɣɔ̱ palɛ lo̱o̱n kɛ kɛn gaatkun kɛɛl tin kɔn ɛ cia da̱a̱m nɛy. Ci raan duun ɛmɛ ŋɔaa guiyɛ kɛ lɔcdɛ cɛ cu wä gɔ̱r ci dee gɔ̱a̱n jɛ. Ben ɣöö bi rɔɔdu lɔ moc kɛ tɛr kɛ gaatku. Kɛ ɣöö ŋääthi jɛ ɣöö ɛn ciek ɔ maarɛ kɛ gaatku yɛ dee mɛ thuɔ̱ɔ̱m ɛn cäŋ kɛl. Kɛ ɣöö bäkɛ raar puɔ̱nydɛ cɛ kɛ ruet kɛ na̱a̱c man cɛ kɛ wä cɔt duel wal tekɛ kɛ connection. Kɛnɛ gaat ɛ tɔ̱. Ɛ cäŋ ɛ cieŋ mi thil luɔt ɛlɔ̱ŋ. Deri päli jɛ alone. Ni kɛ tëkdɛ kɛɛl. Dee lɔ näni duunɛ min dɔ̱ŋ ci jiɛk ɔ bi na. Kɛ ŋäc jiɛk ɔ maarɛ kɛ gaatkɛ tin ci dieth. Cɛ dee mɛ thok. Moc ji̱n gua̱n ga̱a̱n puc. Ɛ cieŋ mi dɔ̱ŋ cia bet ɛ cia mat ɛ cia gat ɛ cia nööŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛn ɣöö bia kɛ nä. Ci jɛn la solution kä ci jɛn bi luny kɛ kɛ yɛ. Mi ci raan li̱w cɛ dhil wä already thilɛ return back. Mi cia wä gui yɛnɛ kɛ ɣöö kɛ wun ti lat kɛ ti ri kɛ wun ti del lar ɣöö ikɛ ni ɣöö kɛ gaat in nyin tiɛni ti kui̱ raan mi lɛlɛ ca raan gat rɛ cieŋ. Ci raan raw ni kɛ buɔl. Ci raan go̱o̱ri kɛ nyier. Ci raan la mature enough. Mi tëëkɛ mi cuk dee gäi. Derɛ luɔc kä la yɛ dan ɛ jiɛn thi̱n. Kɛ ɣöö kɛn i̱ diaal ya ga̱r i̱ cieŋ te raan kɛ la mi jiɛn thi̱n mi cɔl la idɛ. Mi jiɛn thi̱n. Mi ci ben ɣɔn kä la rɛ̈ɛ̈ kä kɛn make sense. Deri ti kɛ di go̱ri ma̱th. Ti ror woc tɔtɔ ti wä Africa. Gua̱a̱ dan ɛ wi̱i̱ la idɛ wä da ror ror. Deri wä ni kä village. Tëëkɛ wun ti ci ben ci raan ben. Kä Mɛrkɛ mɛmɛ. Min cɛ la Mɛrkɛ ɛn ben guiy ɣöö cɛ rɔɔdɛ lot kɛ jɛ. Cɛ rɔɔdɛ bɛ la̱t kä yio̱o̱k ɔ ti tɔt cɛ bi̱i̱n ɛ rɛ mi tɔt wä la̱t. Nyuuri ni dhɔrɛ la wut. Mi thilɛ mi yɛrɛ ɣöö cɛ jiɛɛn kä Mɛrkɛ. Nɔmɔ cia dee lɛ la̱t cia kɛ dee lɛ ba̱ny thi̱n kɛ gaatkiɛn ɛ tëkɛ. Dee lɛ lɔ rɔm ni gaatkun. Ciɛ jɛn dee lɛ ŋuan jɛn. Thin ɣöö bia ŋuan kɛ bia yath ni kɛ kɛ thikiɛn bia nän kɛ moc yɛn rɔɔdun tɛɛr kɛ gaat kä näk ni rɔɔdu yourself. Nɛy da̱a̱r rɛw ti ci li̱w ti la pa̱a̱rɛ ni. Gaat da̱a̱n dhiec ti kɔn a community. Ni kä ruɔ̱m inan ɛn dɔ̱ŋ cɛ rɔm kɛ mi ku kɔn kɛ guiy. Ɛ ciɛk mi responsible ɛ ciɛk ran. Ni kä gaat kɛ kɛ ji̱n ciek ɣöö ji̱ responsible women. La ŋa̱c kɛ ji̱ kä gaatku. Ala dɛy ku ti kɔn i̱ ci kuir. Mi luäŋä kɛ kɛ puc nhial, luäŋä nyin ku kɛ tiɛt. Ci ji̱n cieŋ mɛ dɔ̱ŋ di riɛm di wath piny for no reason. But yɛn ɣöö mi na nɔŋ bä la̱r kɔn. Raan i̱ ci diw. Ciek ɛ ɣöö nɛnɛ tëëkɛ cieŋ mi tɛth lɔcdɛ kɛ min ci tuɔɔk. Ɛ cäŋ ni dämuɔɔr ɛ daap kɛ yɛ kɛɛl yɛn ɛ muɔɔr. Kä cɛ cieŋ mi man gankɛ. Ciɛ lät kä mi cärä kɛn ɛmɛ. Ɛ cäŋ kui̱ ŋɔa lɔ̱ŋ. Ciɛ dee support. Ciɛ kɛ community. Kä min dee kulɛ lar ɣöö nɛnɛ i̱ ciɛŋ kɔ jiɛk ɔ. Kä wun ti diaal iti cikɛ da̱a̱ man. Kä cakɔ ŋu kulɛ yar kä nɔ̱ɔ̱ŋ nɛy ni niɛŋ kɛ ŋa̱a̱t. Ɛ ɣöö la nɛy ɛ ɣöö wut mëëdan mi tëë cäŋ ni cäŋ nuäärä kɛ ɣöö kɔn nɛy diaal ruac ti nɛy gua̱a̱rä kɔ. Guul a pur ɛ muɔɔrä kä bɛ lät cieŋ. Bɛ wä ni ɣɔ̱k. Bɛ ɣɔ̱k ɛ tɔ̱ bɛ kɛ ben yop. Ɛnɔnɔ mi ci kuoth ɛ ɣɔ̱k ti yuɔ̱p kɛ nɛy. Ɛn ni dee nɛy lic nyuɔ̱th ciaŋ mi dɔ̱ŋ. Ɛnɔ kɛ ɣöö yio̱w dee kä cunɔ. Dee gaat dee kɛ ben mi̱eth kɛ kɛ. Dee gua̱ny nyuurä dee bɛ rial kä kɛ kɛ. Kɛ ɣöö kɛ kɛ ɣɔ̱k kä kɔn. Okay, kä mi ca yio̱w ku no̱o̱ŋ kä thilɛ mi lɛr rɔɔdɛ la la̱t gɔlä. Kä la dap ŋän a kua kap cuɔ̱ŋ kɛ kɛn gat dan diɔ̱k, gat dan ŋuan, gat dan thiec. Kɔn ci lɛ wä nhial kɛ ɣöö ba kä no̱o̱ŋ muɔ̱ɔ̱r kä dɔ̱ŋ thilɛ mi ba bi cam kɛn cam. Bɛ bɛ tekɛ ti cuɔ̱ɔ̱c kɛ na kɛ kui̱diɛn kuan a kap cuɔ̱ŋ. Ku te baŋ kɛ ta̱a̱ te jiɔ ŋän bä kul bä lat yɛn lat kä bä lat yio̱o̱n ba lat, it's okay. Ŋot ɛ yɛn kɛ thikin kä yɛth yɛ. Kä jɛ ram mi naan dɔ̱ŋ te kä jɛn la̱a̱c gan diaal. Tekɛ tet kä dɛ kɛ thilɛ gan mi guiy ci mɔ gan mi gɔaa kä kɛn diaal. Cɛn wɛɛk kɛ daap kɛ jur ŋot la̱a̱c yɛ bäkɛ raar jiɛtdɛ. Bi cuc kɛl kɛ kɛ. Very sad. Latdɛ ca yɛ luäŋ kɛ luäŋ. Cakɛ latdɛ cakɛ jɛ luäŋ. Dhil la̱r i̱ ciɛ ma nɛ nyamɛ ciɛ kɔn Nuäär community. Ɛ jɔn kɔn dɔ̱ŋ thi̱n. It's too heavy for us. Everybody very sad. Tiɛtdɛ yɛ page in social media ca yɛ nöŋ ti la lat kɛ ni wän. Ti lɛk lɛk ti kɔn la lat kɛ ba kap thun duel ba lel di ba lel di nɛ mɛ. Cɛ kɔn jɛ to the maximum. Cɛ bɛy kɛ bɛy mi kan mɛ nɛn. Kɛ ɣöö ba lɛ kam ni täämɛ mi kun a wä ka agikɛ. Cɛ la gat i̱ tɔt mi tuun i̱ life. Cikɛ kɛn i̱ kɔn bä ti wä lɛl a wa nööŋ kä Africa ti la lat kɛn i̱ ciaŋ ti ci kɔn cuuy. Kɛ ruacni tɔ̱rɔ̱. Cikɛ la kɛn ti kɔn wa nööŋ kä Africa la dee dhɔli ti kɔn i̱ yi mär rɔɔdiɛ rieth thi̱n ya wun ti thuɔ̱ɔ̱. Kɛ kɛn wun ti thuɔ̱ɔ̱ pany. Tɛkɛ thuɔ̱ɔ̱m mi te rɛydɛn te mi ku kɔn wä kä realize. Mi ku kɔn ɛ guic ɛ tämɛ. Kɛ ɣöö ken ɛ tuɔɔkä kɛn dhɔl in tiɛɛni tin kɔn la wä nɛy kɛ nööŋ. Ti nyir yɛn kɛn ɛ to the maximum ken ɛ tuɔɔkä kɛ. Cɛ tuɔɔkä kɛn yɛn gua̱n dhɔl nyuuth yɛn dhɔl ɣöö ɛn ciek ithil yɛ luɔt i̱ mi la ŋuɔt kɛ kɛ ɣöö mëë te na kä Africa la ka̱m kɛ waŋdɛ raar. Kä ba waŋ kɛ ba kä muɔt. Mi yɛ ben tekɛ kumɛ mi ci lo̱w kɛ rialikä nɔ mi gaŋkɛ. Bi rɔɔdu la moc yɛ kɛ suicide. Kɛ ɣöö nɛmɛ te kɔn thi̱n ɛ suicide, nothing else. Kɛ ɣöö cɛ rɔɔdɛ cu suicide. Cɛ man ganä kä guɛy jɛ bɛ deserve in jail for life. Lia̱a̱ mi li̱ŋɛ. Kuɛ lɛ wä li̱w jiäkä mi lät ɛ jɛn. Bi lɛ gɔaa ni ram mi ba tɔ̱w ni jɛ mɛ kɛ ɣöö bɛ niɛn kɛ mal thilɛ mi ci dui̱r. Very sad along. Kä yɛn ji̱ thuɔɔrɛ. Ala kä ŋa yɛn ɛ green dollar cɔl. La bumɛ tet along. Kä bä ŋal ciɛr ti cär kɛ tɔrɔ. Kä la bumɛ tet along ɣöö bä mɛ naan dɔ̱ŋ ci rɔɔdɛ liŋ. I̱ bä nööŋ wi̱i̱dɛ nhial gua̱a̱mɛ bɛ kulɛ kɔɔr ruac i̱ bä kulɛ bä loc. Cä ila ŋa̱l a lat nɔ. Kä ciɛ wee dee kui̱ kɔn ɛn technology ci kɔn cop rɛydɛ ɛ di̱t. Lakin bɛ jɛ lɔ. Thuɔɔr kɔn in kua nööŋ ni ka thuɔɔr gan. Ni ka thuɔɔr kɛ. Ɛ pɛn lɔaac mi di̱i̱t. Kä nɛy tin kɔn in jäl kɛ jɛ kɛɛl 24/7. Kä nɛy tin kɔn in lät, tin lät dee kä community. Kɛ jɛn a man nɛɛni diaal kɛ ji̱n mi ti kɛ business. Ɛ ti kɛ business. Ɛ lät ina kä tin tɛth kɛ lɔc nath. Ɛ ji̱n man nɛɛni diaal kulu ɛn ni raan thil ram mi lo̱c ji̱. Ko̱n tɛth lɔc na la lɔcdɛ la wä tɛth ko̱ ciɛ wä lät kä mi gɔaa ci wi̱cdɛ wä tac cɛ wä look beautiful. Ci stress tin kɔn in dɔ̱ŋ. Derɛ yɛn wi̱cdɛ kɛn cäŋ mɔ ci kɛ woc kɛ ɣɔ̱ŋ gua̱a̱th tɛth wä wi̱cdɛ mɔŋ yɛn. Kä gua̱a̱th ci wi̱cdɛ thuɔ̱k bɛ nhiamdɛ nɛn cɛ te cieŋ. Ɛ Kuoth malä jɛ puɔthä. Gaat kɛ kɛ puɔthä. Thilɛ mi ci dui̱r wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. But ni mëë da̱a̱k pecɛ cɛ ca ɣöö jɛn wɛy na nɔŋ bä wɛy jɛn ɛmɔ. A kual i̱ guiyɛ kɛn wuni nuɔ̱ɔ̱rä ciɛ kɛ min ca lat. Kɛ ci kɔn cuuc ni ciaŋ. Tɛkɛ mäni ya ŋɔak kui̱. Wa nööni dhɔl nyin tiɛni. Te nɛmɛ nɛnɛ ca wuni päl. Wuni dee kɛ päl baŋä mɔ kɔn ka dee kɛ wun mi te yɛn kɛ gaat. Cia dap. Ci bɛy dapä ci tok kɛ jɛ. Dee riɛ päl ilɔrä. Mi thilɛ mi cärä kɛ nɛmɛ mi nɛɛni kä jɛ. Ɣɔn kä dhɔɔdan. La dhɔɔdan an la tekɛ kɔn kɔn man. Bi raan ni jiök guiy jɛ ni kɛ wäŋ ku da̱a̱rɛ wee bä tim ni ŋän. Kä bɛ kään cikɛ käp te ni ŋa̱a̱dɛ bi wi̱cɛ ŋä thok kal puɔl ithä. Tɛkɛ man päl in tämɛ mi ci kɔn kuɔk guiy kɔn. Wuni cikɛ cär kɛ carɛ dan. Ɛ la lar wut ɛ wee ci ko̱r a da̱a̱k ko̱r man. La lar wut ɛ wee ci ciek den a. Ci ji̱n carɛ te wuni kɔn thin ita. Mi ciɛ yi dɔ̱ŋ nɔnɔ ciɛ lanɛ kɛ lɛpdɛ. Ɛ cäŋ jɛn wut. Wut mi ci yiëë tɔ̱ mi cikɛ bɛ raar rɛy lɛpdɛ. Nyimaar bä yi luee today. Ɛ cäŋ jɛn wut ɛ leny wuni diaal kɛ gɔɔy wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Nyama run out of your life. Ŋuɔyɛ kɛ tëkdu a duɔth ni kɛ gɔɔydɛ kɛɛl. A duɔth ni kɛ gɔɔydɛ kɛɛl. Ŋuɔyɛ ni kɛ wuɔ̱ɔ̱r kɛ gaatku kɛ tet. Bi rɔɔdu woc bi laydu bi leny. Kɛ ɣöö cɛ lat clear. Ɛn ɣöö jɛn a ram mi bi na riet mɔ mi yɛ bɛ raar thokdɛ. Mɛ rɛ ŋä tueny lac mɛ liŋ yɛn ŋä kɛ ɣöö te ram mi ci ŋä yɔt kä ni. Mi ŋot yɛn liŋ yɛn ŋä kä yɛn a tueny lac dee yɛ guɔ kɛ ɣöö bä thuɔ̱n tɛmɛ. Mi cɛ i̱ jiö, ɛ cɛ i̱ jiö nɛnɛ. Ciaŋ mia nɛɛn ji̱ni. Ŋäcni ɛn i̱ gɔaa ɣöö ram ɛnan ɛn dɔ̱ŋ bi nä wi̱i̱ mëë in iŋän. Riet ɛmɔ mi cɛ la̱r ji̱. Thil wee i̱ bi dɛn gɔɔ dɔ̱ŋ derɛ la̱r ji̱ thil telephone gäkädu. Lethni duundu lɔcdu. Da̱a̱k piny kɛ peace. Leny lacdu cäŋ ba wee. Ala cɛ cu dak cɔwdɛ pay nööŋ pan nööŋ jɛ thiaŋ bɛ ma naan. Dak ɣä. Ca kuɛn kɛ ɣɔk ti million mëëdan. Ɛnɔnɔ bä te dhɔrä kɛ ca ŋä kuɛn a thia̱k ni ɣöö bä li̱w thi̱n. Ɣɔk ti million gɔaa ni kɛn. Kɔ bi loc ni kɛn gua̱a̱c nööŋ kä thi̱n kɔ bi leny ni tëëkdu yɛn a gaat ku tëëkdu di̱t ni jɛn a lɔŋ leny a ɣɔk ti million. Nɔmɔ guɛy ni jɛ ni gɔaa kɛ ɣöö mi nɛ kɔn a walɛ ɛ dhɔɔd. Bi wut ɛ la̱r ji̱ cɛ thiäŋ rɛydɛ kɛɛliw. Bi wee nɛn a ci gua̱n gaanɛ dee ca bi kamɛ te nɛy kɛ gaatɔ. Derɛ guiy ɛ ɣöö nɛnɛ dee gaat kɛ jɛ ciɛn thilɛ jɛ ɣä. Cɔw cɛ thiec ciɛn ɛ jɛn ɣöö gaari banɛ rɔ banɛ rɔɔdan ciɛn. Ciek ɛ jɛn tetɛ dee kuän. Känɛ rɛy kuän cuadɛ känɛ mi moc. Mi dee cɔwdɛ wä ni yɛn nyuurɛ kɛ kui̱dɛ. Thilɛ. Kä cäŋ ram mi thil buɔ̱m ram mi dee na näk ŋuam kɛ ɣöö kɛ nyin cieŋ diaal tekɛ tetdɛ. Mɛni ɛn gua̱th kiɛn kɛ ŋäcɛ jɛ. Mi ci raan ni ɛn thilɛ raan buɔ̱m. Kä kän ciɛ kɛ mi car kɛ yiëëkɛ. Ɛ cäŋ ciɛ moc kɛ buɔt. Kän ɛ mi car kɛ yiëëkɛ kɛ ɣöö derɛ gua̱n ga̱a̱n ɛn an ɛn bä ga̱a̱ raar puɔ̱nydɛ. I̱ derɛ moc kɛ riɛk thilɛ. Kä kɔn man la jiök ni wen ɛn a derɛ woc ni rɔɔdu mi ben in a puc kut ga̱a̱n ɛn derɛ woc ni rɔɔdu derɛ puɔt. La ca ni jiɛn ci la ca ni ɣöö derɛ näk. Ci ga̱a̱r kɔn i̱ car ɣöö dee kɔn na. Banɛ jɛ nyɔk kɛ na̱ŋ kä thilɛ mi cɔal i̱ dhɔɔt. Inɛ wut mi ca ga̱r i̱ cɛ mi ciek kɛ nɔmɔ dee la̱t. Mentality ka yɛ mi nan in te wi̱i̱dan. Raan ti̱i̱t in wandɛ mi ci guiy in tëë rɔɔdɛ ciëŋdɛ ta̱a̱m di̱t guiy ji̱ cärɛ mi ciɛ ji̱n yɛn ap cɛ yi kuth guiy la ɣöö go̱o̱ri ni ɣöö derɛ ji̱ lät kä duɔ̱ɔ̱r tɛk in nyin kɛ ti wɛth in jɔ̱ɔ̱n yɛ gurä cɛ yi pɛn. Mi tɛk kɛ ti ci jiäk ɣa̱c ciɛ ŋän yɛn ap ɣä cuŋä lɛ näk kɛ stress kä cuŋä lɛ näk kɛ riet jiɛ kuɔn ji̱n thi̱n ma̱th. Okay. Ba̱ny ni ŋän ta̱a̱ kä dämɛ naan ta̱a̱ thi̱n kä ka̱a̱t kä. Tiɛn nɛ kɛ answer ni community tin kɔn tuɔɔk thin in tɛmɛ kɛ li̱w kɔn kɔrikiɛn kɛ nɛy ti. Cɛ ciek in nhiam cɛ wä cuɔth cɛ wä ba̱ny piny thilɛ mɛ cɛ luäŋ a lät kä jɛ. Cɛ ka̱a̱c kä nyin ŋa̱t cɛ wä nyɔk ba̱ny piny kɛ gaat thilɛ mɛ cɛ luäŋ a lät kä jɛ. Mi wee warɛ mi ca ŋa̱c in naath ɛ cɛ wä pel. Ɛn gua̱a̱th in naan ɛ cɛ wä thin. Bɛ kulɛ bɛ luny jɔw bɛ nɛn ni ɛn ɛ iti kɔn ya kulɛ daap kuay ti nɔŋ dee kulɛ lɔ kɛ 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 run. Niɛn nɛ rɔɔdan agɔaa. Ala kuën ciɛ ɣöö i̱ good looking ciɛ ɣöö di ɛ rɛy lɔc ran ɛ ciaŋ. Ciaŋ mi ken yɛ jɛ ɛ yäŋ bol ɛ yɛrɛ mac bäny ɛ piny. Mi ken ciaŋ jɛ ɛ thilɛ ciaŋ rɛy tɛkädɛ ɛ yäŋ bol ɛ ciɛ mac ɛ ba ilɛ thiec kɛ wut ɛ gɔaa mɔ mi di̱t ba̱ny piny bäny ɛ piny. Ŋuani wur mi jiee mi bi yɛn. Kä answer mi thil mi te kä bi rɛnydɛ mi dee car ɣöö derɛ lay man gani derɛ wuɔth ni dɔɔr. Kulɛ gɔaa ni ɣöö mi ci kula ŋɔaŋi kɛ lay du ciɛ guiy ɣöö lay te juɔ ca lɔar kɛ ɣöö ciɛ yar kɛ nyin ku ti ci yär jɛ. Dee thia̱a̱n ɣöö dit nan rɔɔdu yourself. Then ɣöö dit wä nan i̱ tik ram ku lay de kuäär kɛ jɛ. Kɔn ciek mɔ. Ciek cɔal i̱ nyan kui̱rɛ kɛ laydɛ. Ciɛ ɣöö thilɛ ti ŋɔ̱a̱ŋ kɛ jɛ mi ci nɛy la wä kɔaani ɣöö kä ci nɛy la wä ja̱l kɛ lɛ ɣöö kä ci nɛy gurumni la wä puɔmɔ. Ɛ ji̱n ɣöö ŋi̱i̱c ni jɛ ɣöö tëëkɛ ti dee li̱w jɔwdu mi ci wä la ni ɛn tɔ̱rɔ̱. Bi käm ni lɔcdu bum. Kɛ ɣöö bi tekɛ ŋa̱th kɛ ɣöö dɔ̱ŋ tëëkɛ mi dee lɛ ben. Dɔ̱ŋ tëëkɛ mi gɔaa mi dee lɛ ben kɛn muc ɛ ti ci Kuoth kɛ ka̱m ji̱ kui̱ri kɛ kädi. Dɔ̱ŋ dee Kuoth ilɛ lua̱r rɛydiɛn dee tɛk gat mi gɔaa mi wä ca̱r kɛ min ci lät kä jɛ. Nɔmɔ jɛ la lät nɛ lɔcdɛ. Kä nɛ mi car ɣöö dee nɛ gat kɛ ŋuɔ̱t. Kä nɛ mi car ɣöö dee nɛ pal dee raan wi̱cdɛ la yieth piny pal ɛ gua̱n gat ni ɣaliw thilɛ yɛn ɔmɔ. Rɛy tɛk gat da kɔn män thilɛ lɔcda gɔaa ɛ. Ɣöö kɛ kɔn man ni dapä. Ɣöö wut dap i̱ ciɛk. Jiɛk lɔcda lɔ̱ŋ kɛ mɛn ci tuɔɔk. Ci lɔcda tɛth gua̱n i̱ gat. Ciɛ nɛy lo̱k kɔn ma̱a̱ raar, yes. But we are so happy for you guys. Ɣöö dee yɛn wä, dee yɛn lɛ wä kuɛn kɛ nɛy ti ŋɔw. Duɔ̱ɔ̱r mi ciɛ lo̱k ciɛ guic ɛ ɣöö ciɛ enough. La päli ni yɛ. Bi mi gɔaa guic yɛ lo̱k rɔɔdɛ kɛ ji̱ biɛ wä ni wä. Kä mɛ ci nɛy yɛ gaŋ. Tɛ mi ti kɛ duk kɛ any time. Bi jiɛn bi wä kä Africa bi min ci mɔ ciek. Ɛn la Kuoth ɛn bi ben guɔ̱ri oxygen du bi ɛ wä nööŋ. Min ci bɛ bɛ lar ɛ wä go̱o̱r ɛ kuän mi dee cam. Min ci bɛ bɛ lar ɛ wä duɔth ni gaat ɛ tɛm mi wa nööŋ bi ɛ lɛ wä nööŋ. Min ci bi ben dap. Ɛ bi ciɛp tɛ bɛ lɛ bi jiɛk bɛ te nhiam du la pala wa nɔ for good. Deri wä deri wä nööŋ. Deri wä päl kɛ gaat kɛ kɛɛl. Mi la nɔŋ kɔn gak gaŋ ni ɣöö mi ci raan mi ciɛ lo̱k kɛ gaat kɛ kɛɛl. I̱ yɔ mi ciɛ ku lo̱k guic kui̱rɛ kɛ la̱a̱cdɛ la ɣöö cɛ go̱r ɣöö nɛnɛ bɛ la luaar baŋ. Ɛnɔ go̱r ɣöö jɛn bɛ kuäär kɛ la̱a̱cdɛ bi kulɛ go̱r ɣöö deri la̱a̱cdɛ ben woc. I̱ kɛ ɣöö ŋu kui̱rɛ kɛ la̱a̱cdɛ kä cɛ i̱ päl ilon lem kulɛ nyɔk go̱r ɣöö. Min nyɔk i̱ go̱o̱r kä jɛ ɛŋu ciɛ lo̱c ca cieŋ mi jiɛ. Bɛ yu lɔ tey kɛ ɣöö mi jiɛ mi ci lo̱c cu lɛ luny thi̱n. Gari banɛ rɔ ciɛn. Nɛ mi ci tuɔɔk cɛ lɔcdɛ yar. Ci lɔcdɛ yɛ tɛth kɔn ɛ diaal tekɛ ciökni bia kɔn ɛ ruac nɛy kä we are not happy. Ci lɔcdɛ yɛ tɛth kä tɔrɔ ci puɔl puɔ̱ny cɛ bi tek kä community. Community dan cɛ bi tek kä ti gɔw ti bi tuɔɔk thi̱n. Kɛ ciek thiek kɛ Kuoth wi̱i̱ ran la wi̱i̱ kɛ jɛ mi dap gat ciek. Pɛny in an la tuɔɔk puɔ̱nydɛ mi dap gat. Cäŋ ni puɔ̱ny cɛ itan mi cɛ ben cɛ jiɔk gat mɛn ta̱a̱ ba ka̱m raar rɔ ber go̱o̱r ŋä derɛ wä piny kuɔr. Ɛnɔ kä yɔ ci gat ɛ ka̱ny raar. Bi lɔcdɛ nyɔk guec ni cɔwdɛ. Bɛ pa̱r wee mi naan pay rol ita. Position mi ci Kuoth ala thi̱n kɛ bɛ community lät kä kɛ jɛn pɛny mɔ. Bɛ te rɛydɛ bɛ rɔm tɛk i̱ zero man mɛn mi ca wut. Kar guɛy ni rɔ. Thilɛ community mi dee ca thil man. Ɛ dee mi tuɔɔk. Kä thilɛ community mi dee kään ila ɣöö nɛnɛ ci man cikɛ ri̱th thi̱n. Cɛ dee mi tuɔɔk. Guɛy ni ta̱a̱. Guɛy ɛ gaatkun. Ko thilɛ mi ŋot kam ni kɔn, but gaat kɛn te kam ni kɔn. Raan gat ila guiy. Cu ciekdu nak kɛ rɔ kɛɛl kɛ cia rɔɔdu na yɛn da̱a̱r.